КӀиран дийнан шолгӀачу декъехь ГӀалгӀайчуьрчу Соьлжа кӀоштан Обарги юьртахь, Троицка, Ӏедалан ницкъаша леррина операци дӀахьош вийна кхин а кхо тӀемало. Ницкъахойх лазийна шиъ, хаам бо Оьрсийчоьнан антитеррор комитето. Масех де хьалха хоуьйтуш дара ши стаг вийна хиларх. ХӀинца лазийна Ӏедалан белхахой бу урхалло бахарехь, пачхьалкхан къайлахчу сервисан ФСБ белхахой. Вийна кхоъ ДАӀИШ агӀор вара, цаьргахь маса тоьпаш, тапчанаш, патармаш, лелха коьчалш яра, чӀагӀдо антитеррор комитето. Кавказ.Реалии хьостанаша бинчу хаамца, хӀинца ГӀалгӀайчохь вийначу кхааннах цхьаъ ву Гадаборшев. Биснарш цкъачунна бовзуш бац. Редакцица къамел динчарна хетарехь, хӀинца байинарш бу шаьш къайладаьккхина герз карийначу ницкъахошна кху беттан 7-гӀачу дийнахь Галашки юьртахь тӀедетта хилларш. Оцу латарехь вийра тӀемалойх ши стаг. Цхьана версица, тӀом бинарш хила тарло Бютукаев Асланан тобанера тӀемалой. Кху шеран ипотека кхиарх йолу рейтинг хӀоттийна РИА Новости агенталло. Оцу рейтингехь тӀаьххьара мехкаш бу Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, Дагестан. Ипотека эцадаларца иштта ледара ду хьал аннекси йинчу ГӀирмехь а, ГӀебарта-Балкхаройчохь а, Кхарачой-Чергазийчохь а, Алтайхь а, Къилбаседа ХӀирийчохь а. Эксперташна хетарехь, бахьана хила тарло бахархошна ипотека эца ца лаарца я банкаша иза эца аьтто беш бацарца. Иштта ледара хьал дара Къилбаседа Кавказерчу мехкашкахь ипотека эцарца стохка а. Кеманаш лелар юхаметтахӀотторах лаьцна дийцарш дӀахьош ю Оьрсийчоь ворхӀ пачхьалкхца: Францица, Венгрица, Мальтица, Кипрца, Урдунца, Мисарца, иштта Китайца а. Оьрсийчоьнан коронавирусна дуьхьало ечу оперативан штабан кхеташонехь Росавиацина а, Роспотребсоюзна а тӀедожийна оцу пачхьалкхашца авианекъаш схьаделлар кечдар. Штабан векалша бахарехь, карарчу хенахь кхечу пачхьалкхашца кеманийн рейсаш йолаялийтар цкъачунна хьехош дац. Юьйцучу ворхӀ пачхьалкхца авиазӀенаш меттахӀиттаяла тарло кху беттан 25-гӀачохь. Делахь а Европе баха аьтто хир бац массеран а. «Известия» газето бахарехь, Франце, Венгре, Мальте рейсаш схьаелла мегаш ю мехкашкахь беха кехаташ долчу а, цигахь болх беш болчу а нахана, иштта лоьрашкара гӀо оьшучу нахана а. Иштта бу Маршо радион таханлера цхьаболу хаамаш. Алссам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.